laske laps vabaks. Seda ütlesid nii põhimõtteliselt direktorid kui ka inimesed, kes seda abi vajavad. Ju siis see on õige. Laske tal ise otsustada, las inimene ise seisvub. See on väga oluline. See oli tõesti siiralt südant soojaks tegev üritus. See, kui nii õiguskantsler, Haridus-Teadusministeeriumist ja Riigikontrollist ametnikud või meie kutsekoolide direktorid, kohal tööturul toimetavad inimesed, kas siis töötajana või päris tööandjana ja muidugi lapsevanemate paneel. Aga oluline on see, et rääkida väljakutsetest, rääkida ka nendest asjadest, mis on nagu hästi. 23. jaanuaril toimus Astangu keskuse 31. aastapäeva konverents Hoolime. Üritus tõi kokku haridus-, sotsiaal- ja tööturu valdkonna esindajad ning pered, kes selle teemaga igapäevaselt kokku puutuvad. Erivajadustega noorte iseseisvumine ning jõudmine haridusse ja tööturule oli tänase konverentsi keskne teema. Päeva aitas modereerida Kristjan Jõekalda, kelle poeg õpib samuti Astangu keskuses. Tema sõnul on otsus Astangule õppima tulla olnud igati positiivne. Praegu on ta nüüd 1,5 aastat siin koolis olnud, aga see muutus toimus kuudega. Mismoodi ühest lihtsalt kodus olevast noorest, kellel puudus huvi igasuguste asjade vastu, keda vanemad, mina ja minu abikaasa ei tahtnud kuhugi välja lasta, rääkimata sellest, et ta omapäi kuskil linna vahel liiguks, sellepärast, et me olime kindlad, et ta ei saa sellega hakkama. Ta saab selle kõigega hakkama. Inimene on vabaks saanud ja vabaduse üks definitsioon ongi see, et mida rohkem sul on valikuid, seda vabam sa oled. Ja see kool on andnud need valikuvõimalused. Iseseisvus ei tähenda üksi jätmist, vaid võimaluse andmist. Vanemate jaoks on see sageli keeruline samm, kuid pikemas vaates aitab see noorel tulevikus paremini toime tulla. Ühel hetkel peab laps hakkama nii või naa üksi hakkama saama. Mõelge selle peale, kas te olete andnud talle piisavalt seda vabadust, et ta selleks hetkes, kui teid enam tema kõrval kätt hoidmas pole, saab üksi hakkama. Või olete teinud kõik selleks, et hoida teda, klammerdada enda külge, talle ette kõik taha ära teha ja siis ühel hetkel, kui teie lahkute, siis ei teada midagi peale hakata. Et see vabadus, mis tekib ka lapse vanemal endal selle teadmisega, et laps saab hakkama, siis tunneb ka lapse vanem lõpuks seda, et jah, ka mina olen vaba, mitte ainult laps. Läbivaks küsimuseks jäi, kas erivajadusega pered on ühiskonna laeval tõesti pardal või jäävad nad endiselt kõrvale? Arvan seda, et me oleme pardal küll, aga me peame kogu aeg endast märku andma, et me oleme ka pardal. Et saage aru, ma saan aru seadustes ja isegi heas tahtes on kõik see nii-öelda, me kõik oleme pardal. Aga miski pärast tuleb kogu aeg seda häält tõsta ja muud moodi ei saa. Kogu aeg tuleb ennast nähtavaks teha, et sõbrad, ka meie oleme siin, annaks jõudu sellistele noortele meestele nagu Rebi, kes tulevad ja ütlevad, mina tahan hakata teist kõnelema. Nii kaua, kui sellised inimesi on, nii kaua on ka lootust, et me oleme sul pardal. Hariduse kõrval on võtmeküsimuseks tööelu. Tööturu esindajate sõnul on tööandjate teadlikkus kasvanud, kuid on paljusid tervise eripärasid, mis sageli pole silmaga näha. Enamus puudeid või ka tervisetakistusi on ju tegelikult silmale nähtamatud, ehk et liikumispuudega inimesest tööandja saab aru, et tekivad kohe mingid kohanduse mõtted, võib-olla abivahendid, aga enamus tegelikult on ju silmale nähtamatud. Paljude tööandjate jaoks on endiselt keeruline, kuidas tervisetakistuste teemal avatult rääkida. Kuidas nendest rääkida, nendest teemadest on tööandjale kindlasti suur küsimus. Tööandjad ütlevad küll, et nad sooviksid teada. Töötajad jällegi ei julge rääkida, et sükest nagu hirm on paljudel. Konverentsil rõhutati, et oluline roll on ka noortel endil, oskuste arendamine, praktikad ja julgus end proovile panna. Iga inimene erivajadusega või mitte saab ikka väga palju ise ka ära teha, et kas me arendame endas mingeid oskusi, teadmisi, kas me käime varjutamas, kas me käime tööpraktikal, et me saaksime ikkagi sinna töömaailma jalaukse vahele, see aitab pardale saada. Tommi hinnangul on vähese teadlikkuse üks suurimaid kitsaskohti see, et erivajadusest ei julgeta rääkida. Kui me ise ennast ei näita, siis tegelikult ühiskond ei muutu paremaks, ühiskond ei kasva ja tervisetakistus
või puue, tihtilugu me ei saagi sellest nagu mööda vaadata. Me ei saa sellest lahti, me ei saa nagu nii öelda terveks, et ma pigem eelistan elada. Päeva eestvedaja, Astangu keskuse direktor Gert Valdaru tõi välja, et olukorra parandamine algab probleemide tunnistamisest. Kui ei tunnistata nagu probleemi olemasolu, siis ei ole võimalik midagi parandada. Et täna ma nägin väga selgelt, et kui Riigikontrolli esindaja tegi oma auditi tutvustuse, mis on siis näiteks kutsekoolides või kutsehariduses vajaka hetkel, siis Haridus- ja Teadusministeeriumi ametnik võttis ka selle nagu omaks, ütles, et jaa, me oleme sellest teadlikud, et me toimetame selles vallas, et need asjad nagu paremaks lähevad. Nii et ma arvan, et selline esimesed sammud on kindlasti tehtud, et olukord toevajadustega noortel läheks tulevikus paremaks. Nüüd on oluline muidugi see, et kuidas nagu hoida seda teemat nagu üleval, et see ei ununeks, vaid see, et me ka järjepidevalt tegeleme selle teemaga, hoiame seda üleval ja vaatame, et me ei jätaks toevajadusega noori üksi kuhugi kaiservale vaatama, kuidas teised parve peal edasi liiguvad. Samuti rääkis Gert ka Astangu keskuse lähiaja muudatustest, õppetöö toomisest Tallinna ning ettevalmistava õppe korraldamisest, mis aitab noortel enne eriala valikut paremini suund leida. Me siiamaani oleme oma õpet läbi viinud koostöös Haapsalu kutsehariduskeskusega ja me uuest õppeaastast toome oma tegevused Tallinnasse ja liitume siis 2 suure loodava kolledžiga. Pooled õppekavad lähevad ühte kolledžisse, pooled lähevad teise. Meie praegu me sellega tegeleme ja me väga soovime seda korraldada selliselt, et lapsevanemad ja õpilased ja tulevased ka õpilased ei saa ka aru sellest, et kõik õigel ajal oleks nagu valmis, et kui vastuvõtt hakkab toimuma, et siis meil on õppekavad juba korralikult Tallinnasse üle toodud ja et lapsevanemad seda ei tajugi. Kui sa ikkagi tuled põhikoolist, väga keeruline on alguses ka ise teada noorena, 16-aastasena, mõni 15-aastasena, millist eriala sa võiksid nagu õppida kutsekoolis. Ja ka see sotsiaalsed oskused ja üldoskused ei pruugi olla veel nii head, et mis tagaks nagu edukuse õppes kutsehariduses just. Püüdsime kinni ka kooli vilistlase Remi, kes osales ka konverentsil paneelis. Küsisime, mis mõtteid ta Astangu keskusest kaasa võttis. Ma sain koolis analüüsida, millega ma saan hakkama, millega ma ei saa ja see andis mulle nagu eluks jõudu. Et kindlasti siin on isa roll ka väga suur, et on mind elus palju aidanud, aga koolil samamoodi, et tegema tulin ju siia täitsa üksi ja vaadates, kus me täna oleme, siis seda keegi ei uskunud. Lisaks julgustas Remi Astangule õppima tulla, kuna kooliaeg on võimalus katsetada, õppida ja koguda kogemusi, mis aitavad hiljem tööelus kindlamalt edasi liikuda. Olenemata, mis erialal te olete, et võtke sellest koolist maksimum. See on täna ainuke vahend, mis teid arendab, töö muidugi ka, aga siin te saate veel asju katsetada. Tööelus läheb juba keerulisemaks. Ja kindlasti teine asi on praktikakoht. Praktikakoht annab teile ikkagi sükse võimaluse tööellu nagu sukeldada rahulikult, et ei ole sükest päris külmavette hüppamist. Et praktikakohast tuleb ikkagi anda maksimum, sest see on potentsiaalne töökoht. Võib-olla töökoht ei pruugi, aga see annab ka kogemused. Konverents näitas, et erivajadustega noorte toetamine hariduses ja tööturule jõudmisel eeldab koostööd, järjepidevust ning valmisolekut lahendusi ühiselt otsida. Vähemalt lootus on, et see ei jää selliseks kõlavaks jutuks, mis siin täna oli ja mis mind nagu üllatas, oli tegelikult see, et väga palju ei virisetudki ja väga palju ei räägitud ainult mustades toonides, vaid tegelikult nii koolidirektorid kui ka muu seltskond, kes siin oli, rääkisid suhtkoht positiivsetes värvides. Ja selle üle on tegelikult hea meel, äkki siis tulevik on helge, tahaks loota. Igal juhul nii kaua, kui selliseid konverentse korraldatakse, nii kaua ma loodan, et see fookus on olemas ja peaasi, et asjast räägitakse, et inimesed kuuleksid ja paneksid tähele.